Di un dia prome cu Dia di Rey, 18 ciudadano di nos pais a ricibi un condecoracion di Rey Willem Alexander. Awe 16 tabata presente y gobernador por a entrega nan e condecoracion real y a splica di con nan tambe a remarca pa condecoracion real. Ya caba pa algun aña, nos ta poniendo mas publicidad na e tema importante aki, pasobra na Aruba nos tin masha hopi hende cu ta haci hopi trabou voluntario. Nan ta haci no un, pero diferente trabou na voluntario, banda di nan trabou, of locual cu nan tin cu haci tur dia, y esey ta loke nos ta busca den condecoracion real. Un pabien na tur 18 ciudadano cu a haya nan condecoracion real, un danki na esnan cu a propone nan, y mi ta spera cu nos por sigui propone pa asina nos voluntarionan haya reconocimento. No pa nan mes, no pa nan so, sino pa e organisacion cu nan ta traha cu ne. Masha, masha pabien.